Iatu disanga kinawa lan konteks Toraja, male kumua ma'tetean tampo lolang kumua ma'lambanan tasik, ma'tetean gaun. Misugi' lu padangna tau, misule bangun tongkonammi, disanga to kinaa to. Tae' ora na ianna ma'dokko Puang melendu' mekatabe', kumua tabe' Puang. Tae' na disanga to kinaa to. Mitandai sola nasang. To io mai Kalimantan tena daiku. Iatu disanga to messipa', mate ambe'na, mate indo'na, mate nene'na, natunuanni tedong. Natai tu tondok, nasipa'i tu ambe'. Mitandai sola nasang. Disanga messipa' to. Saya ini orang yang belajar filosofi Toraja. Mohon maaf, kuda meni itu minai tena kadoroina. Tapi saya orang yang belajar filosofi Toraja.